un puppet, sauf que les bulles, elles sont plus gros. Et on peut attacher à nos poches. On va voir d'abord par où ça fait. Bon, c'est par là. Aïe! Bonjour à tous. Hier, on a commandé des anti-stress. Et voilà, ils sont arrivés. Ça, c'est des tubes. Voilà, je vais vous montrer après. Ça, je vais vous montrer après. Et ça, c'est des puppets. Vous voulez qu'on ouvre quoi en premier? Alors, on va faire dans l'ordre qu'on a pris. Ça, c'est un dernier. Alors, Ah, les puppets. Alors, c'est ça la folie en ce moment à l'école. Les puppets. Elle est revenue avec des étoiles plein les yeux. Son père lui a acheté des puppets et depuis, elle est complètement folle de ça. il m'a acheté un puppet et quelqu'un me l'a cassé à l'école. Ah, c'est marrant le bruit. Et là, c'est quand on remet. On peut le remettre comme ça. On peut le tordre comme un serpent. On peut faire ce qu'on veut avec. Et ça peut faire aussi un bracelet. Comme ça, attendez. Ouais. Les aiguilles. Comme ça. Bah, il faudrait juste un truc. Voilà. Ça te plaît ça, hein? Et ça, c'est un puppet aussi ou pas? Non, c'est pas un puppet, c'est pas le même nom. Ça s'appelle des tubes. Voilà. Enfin, je crois que ça s'appelle des tubes, mais c'est des tubes quoi. Il y en a de toutes les couleurs. Mais si vous voulez vous rechercher, allez sur Amazon et vous tapez anti-stress. C'est bonjour la puppet, pub. et voilà. Ah, ça, c'est un gros colis, ça. Alors, au début, il y a ça. Vous allez voir ce que ça va être. Un berk, il y a du rose. Ah non, j'ai du rose. Bon, c'est pas grave. Bah, ce qui est pas mal, c'est que ces ensembles-là, c'est fait c'est fait évidemment pour amuser les enfants déjà, mais c'est aussi fait pour les enfants qui ont des troubles de l'attention. Et Dieu sait qu'il y en a. Et donc du coup, bah, ça les calme un peu. Et pourquoi? On va voir pourquoi c'est fait. Je sais pas pourquoi c'est fait. Ah, c'est fait. Ah non, c'est pas fait pour ça. Je crois que c'était pas fait. Ou c'est fait juste pour faire comme ça. Hein. Ouais, je crois que c'est fait pour faire comme ça. Mais il est tout sale. Ouais, il est crado, mais bon, ça fait. Bon, ça on verra après. Ensuite, il y a ce petit là qu'il y avait dans le papier. Celui-là, tu le voulais, hein. Par où c'est? Ah, c'est par là. Mais on dirait un ordinateur parce qu'il y a des lettres là. Je les vois pas les lettres. Ah oui, si, il y a des petites lettres, ouais. Ouais, c'est pour apprendre l'alphabet. Et aussi, là, il y a aussi des chiffres. Alors, les puppets, ça marche comme ça. C'est fait pour éclater des bulles et pour déstresser. Ça, c'est une glace puppet. Vous avez vu? C'est une glace puppet. Et moi, je vais avoir aussi une montre puppet. Mais vous verrez dans la prochaine vidéo parce que je crois pas que je l'ai eu aujourd'hui. Alors voilà, là je remets mon puppet comme il était avant. Je vais manger une glace les amis. Et ça c'est fait pour sautiller. Et mon cousin il arrive beaucoup plus mieux. Et il les fait sauter super haut. Ah oui, ça c'est... Il faut faire bouger la bille. C'est ça le truc, c'est de faire bouger la bille. Faire bouger la bille. C'est trop bien. Ensuite, ah bah ça. Attendez une minute les amis. On va voir d'abord par où ça fait. Bon, c'est pas grave. Oh, aïe! Ça a sautillé. Mais tu m'attaques! Ah, c'est drôle. Bah, au moins, ça m'a sauté au visage. Ah, c'est y aller dans l'eau. En fait, c'est des
c'est des petits trucs d'aimants. Regardez, on peut, voilà. On dirait un serpent. Et on peut les enlever et les remettre. Ah, c'est sympa ça. On peut faire un serpent là. Non, c'est là. Ah, c'est difficile. Je vais faire un serpent. Vous avez vu mon serpent? Ok, je vais le remettre mon serpent. Ok, là voilà. Ok, passons à l'autre. Ça, on a déjà vu ce que c'était. Ça, on a déjà vu ce que c'était. Ça, on a déjà vu ce que c'était. C'est le même truc que ça. Mais attendez, je vais juste ouvrir quand ça c'est mieux. Bah, cette fois-ci, il n'a pas sauté. Ça. Je crois savoir ce que c'est, ça. Oh, dis donc, c'est un... Qu'est-ce qu'il est beau, celui-là. Il est magnifique, hein. Ouais, alors ça. Ça quoi? Je crois pas savoir ce que. Pourquoi c'est. Si tu appuies sur les boules bleues, non, ça fait rien. Ouais, j'appuie sur le bleu, c'est ça. Ah non, c'est fait pour faire ça. Putain, et le crabe il tourne celui-là. C'est pour faire ça, je crois. Ah, c'est joli, hein. Ah, et aussi pour coller sur les vitres, par exemple. Ouais. Hop, là. Ok. Passons à l'autre. Ah, ça. Bah, ça, on l'a déjà fait, donc je vais juste ouvrir le truc. Oui, je Tu sais peux déjà. faire un serpent géant, là. Ouais, un serpent géant. Et le dernier, c'est comme un puppet, sauf qu'en plus, on peut mettre à nos poches. C'est comme un puppet, sauf que les bulles, elles sont plus gros. Elles sont plus gros. On peut mettre On peut à nos... appuyer sur les bulles. Ouais, on peut appuyer. C'est comme un puppet, sauf que les bulles, elles sont plus gros. Et on peut attacher à nos poches. C'est un porte-clés, quoi. Ouais. Ah, c'est sympa. Porte-clés, puppet. Porte-clés, puppet. Et maintenant, passons à ces puppets-là. Moi, j'ai décidé d'offrir les puppets parce que c'est le truc du moment pour Amandine, pour la récompenser de sa très bonne année scolaire. Parce qu'Amandine, ah, c'est drôle. C'est vachement sympa. Vas-y, mets-le sur ta tête. Attends, on va faire une photo. Et aussi, vous savez qu'il y a des puppets durs et des puppets mous. Et là, c'est puppets durs. J'ai un puppet dur et là, puppets mou. Alors, passons un peu. C'est quoi la différence entre le puppet dur et le puppet mou? C'est que le puppet dur, c'est dur. Regarde, touche. Mm. Voilà, le puppet dur. Ah ouais, effectivement, c'est un peu plus dur, mais pas, Et là, pas tant que ça. touche ici. Ouais. Un peu plus haut. Disons ça, c'est un caoutchouc, ça c'est un petit peu plus... Ouais. Là, on a Bob l'éponge et là, le capitaine, je sais pas quoi. America. Amérique. Oh, Captain America. Qui est caché derrière Captain America? Mais c'est Amandine. Bon, t'es contente, ma nénette? C'est Oui. cool, hein? Ça fait beaucoup de pépites, hein. Il y en a combien en tout? Oh là là. On les compte plus. 1, 2, 3, plus un faux puppet. Mais C'est pas un faux puppet, hein? C'est un peu pareil qu'un puppet, maman. Fais voir. Sauf que les bulles, elles sont plus gros, mais sauf qu'il est plus petit et que les bulles, elles sont plus grandes. Bon, bah voilà. Bah, bye bye, les amis. Bye bye. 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 Bye bye. Bye. Bye bye. Bye. Youpi! Youpi, youpi, youpi!
Ça va être trop bien. Bye bye. Youpi! Youpi! Trop bien! C'est super, trop bien! C'est super.